Apartir de la, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone antan ki enn oumma, antan ki enn pep, antan ki enn dimoun, vreman, mo pe dir li to mo frer, to mo ser, e mem li enn non-mizilman, e mem li enn non-mizilman, ena enn etap dan lavi ki apel lamaladi. Li vinn an de. Enn maladi ki li soufer, answit li rekipere. Ek enn maladi, labouzi al tegn. Kelkeswa pou le de. Nou fini dir depi aster la, parski li pou avek nou lot semenn, inshallah, mem enn non-mizilman gagn drwa vizit li kan li malad. Parski parfwa, sirtou nou, dan pei kot nou reste, ou kotway konbien koleg, konbien kamarad travay non-mizilman, demin li malad, li fer enn aksidan, ou kapav, gagn drwa, wi, ou gagn drwa ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem li ale. Me selman sa ki avek nou, se sa aksion la, ki li reprezante. Nou bizin so drwa, non? Nou zis so drwa, wi. Pou li vinn lor sa nivo la ki so drwa sa. Vedir demin kan mo tann dir ou malad, li enn devwar lor mwa sa, mo oblize rann ou vizit. Sinon, kes lor mwa, pa lor ou. Warant sorti lor mo nom, pa lor ou nom. Premie kiksoz ki fini atir nou latansion, se hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "O zanfan Adam, mo ti malad, to pa ti vinn rann mwa vizit. O zanfan Adam, mo ti malad, to pa vinn rann mwa vizit." Dimoun la pou dir, "O Allah, mwa mo rann twa vizit, twa to malad. To mem Rabbul Alamin. Vedir to mem ki donn malad, to mem ki donn gerizon." An dot mo, li pe dir, "O Allah, me kifer to fer koumsa kalite langaz ar mwa?" Get ki Allah subhanahu wa ta'ala reponn li. To pa ti kone enn parmi bann serviter ti malad? Pourtan, si to ti rann li vizit, to ti trouv mwa opre de li. Subhanallah. Ou anvi et pros avek Allah, ser frer, ser, devlop enn sunna. Pa bizin ou rant dan okenn organizasion. Pa bizin ou fer kikenn kone. Met li dan ou, dan dimans, kouma ou sort Zohar, 30, 40 minit, al fer enn letour dan lopital. Pou bizin ena enn dimoun ki ou kone, me selman ou pa kone dan lopital. Pou bizin enn ladan. Fer li, frer, enn sunna ki'nn mor sa. Kone kot li malere, si sa dimans la, inshallah, ou ale, kan ou trouv Temwin Zeova pe pas ar zot pe ale. La ou al konpran ki kalite sunna sa alor. Kan ou trouv bann mision pe pas ar bann malad, pe donn zot sa soutien moral la, lerla ou al konpran ki kalite nou pe fer la. Mo pe dir pou ou la, mo dir pou mwa la. La nou pou al kone kantite nou pe fer, frer. Parski dan dimans nou pa gagn letan. Ok, ki to fer? Dan dimans, mo ariv, ok, dimans gramatin. Dimans gramatin, mo gagn pou repoze enn tigit. Me pena personn ki ena 25 er tan la. Tou ena 24 parey. Si to pa rod letan, letan pa vini pou nou, to tap laport, mwa, letan, pran mwa. Pe donn twa li anplis. Pena, frer. Letan nou pou get bann la ki pe fer, e kouma ou pou dir, bann la dan foste, si dan foste, dan dimans li pa ti kontan repoze li isi, dan dimans gramatin li pa ti kontan pou travay, pou repoze, pou dormi li isi, me selman ki li pe fer, frer? Dan li dan foste sa. Ou ki pe dir, nou ki pe dir, nou dan laverite. Ki nou fer selman? Apre Zohar, nou dibout kot Mansoir Konfi, nou koze ziska 3 er, frer. Si ena enn nika, nou bat so bis, nou pran so tam, so gato, nou koze. Ankor nou bwar dite tou la. Laba, ena, get lopital kote ar nou, kifer mo permet mwa presiz lor nou la. Lakoz nou kone kot lopital ditou ete nou. Sorry, nou pa res pa ki landrwa kot ou dire pou al lopital, nou bizin sanz distrik. Me selman zordi nou pena sa, frer. Imazinn nou, enn mousalli kot nou, nou kotway li souvan, inn malad. Nou pa mem kone eski linn bien. Ariv zour Qiyama, ar nou ki Allah pe koze kouma la. Ki nou pou al reponn li? Ki nou pou al dir Allah? Wallah, mo ta pa ti fer la. Kone mo ta pa ti fer la, li pa'nn fer sa fwa la, nou pa kone, li pa laba la. Ou krwar sa pou tini dan tribinal? Hadis la, li kontigne, ofet, vinn lor manze, vinn lor bwar, me selman tousala pou montre nou, ser frer, ser, si Allah subhanahu wa ta'ala kot enn dimoun ki malad, vedir ki linportans Allah subhanahu wa ta'ala pe donn laksion de rann vizit enn dimoun ki malad. E sa, li aplik zis osi pou bann ti madam, bann ser la, hein. Malgre ki parfwa ou pou tarde kan zot al pare. Ou kone sa, ena pare lor 30 minit minimem, ena pare lor so 50 minit. Me selman li reste ki sa sunna la, li pa retourn zis lor misie. Li vinn osi lor madam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn parmi zot desid pou al rann vizit so frer malad, li koumadir li pe marse dan enn zardin, dan Jannat, dan paradi, li pe kas bann fler, li pe kas bann fri. Ziska ki li pran enn plas, li asize. Vedir kouma li fer niyat, e, get sa, entel malad. Bon, demin apre Zohar, inshallah, mo fer enn demars sa. Depi linn fer sa la, devan Allah, li pe marse dan Jannat la. Sa kalite rekonpans la pe rezerve pou li la. Li pa ankor al zwenn dimoun la, la. Zis li deklans so lintansion pou li rann enn dimoun malad vizit. Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki ziska li resi ariv kot malad la e ki asize. Kan li asize, pitie Allah kouver li ziska li ale aster. Nou pa pe koz malad ki linn gagne so maladi, ni nou pe koz eski to bizin kone ki gerizon, si pa to bizin konn kikenn pou ed li dan so, pa pe koz nanye, frer. Pe koz zis to ena enn frer, enn ser ki malad, al rann li vizit. So drwa sa. Pou ris nou avek sa drwa la, get kalite rekonpans pe atase. Trwaziem kitsoz ki vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e si sa vizit la inn fer gramatin, 70 000 anz res demann Allah so benediksion, so pardon pou sa dimoun la, ziska ariv aswar. 70 000. E ou kone dan din, le sif 7, ena enn kitsoz an partikilie konpare avek bann lezot sif. Lakoz sa ou gagn set lesiel, set later, fer tawaf set fwa, set Safa Marwa, ou fer sizda lor set lezo, li ale koumsa. Parski ou trouv Koran inn desann lor set langaz, li et li lor set let, tousala servi le sif 7. Parski dan gramer arab, kan ou servi sif 7, li vedir plizier fwa. Ou dir dan kreol ou pa dir, gete komie to pou dir tomem. Ou anvi dir li dan enn fason koumsa, servi sif 7. Gete komie alor. Lakoz sa ou trouv dan Koran kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anver bann ipokrit, li dir li, mem si to demann Allah pardon pou zot, sab'ina marra, 70 fwa. Kone, enn ipokrit inn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe al fer so namaz zanaza. Omar radiyallahu anhu dir, ya Rasoul Allah, ipokrit sa. Leprofet dir, non, mo pe al fer. Sa ayat la desann. O Muhammad, pa fer so namaz zanaza. To demann Allah pardon pou li, to pa demann Allah pardon, mem si to demann Allah pardon pou li 70 fwa. Be kifer inn ariv lor 70? Ou panse Leprofet pou fer 68, 69, 70, li aret la, hein? Non. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, fer boukou istighfar. Sertennman, mo pa asiz dan enn majlis, vedir enn kout asize koumsa, exsepte ki mo'nn demann Allah pardon 70 fwa. Vedir, li konte la, non, 70 vedir plizier fwa. Plizier fwa. Boukou. Sa sif 7 vini. Isi osi, hadith la finn servi 70 000 anz ziska ariv leswar. E si sa vizit la ti pran plas aswar, ziska ariv lematin, 70 000 anz res demann Allah pardon. Res demann Allah so benediksion ziska ariv gramatin. Frer, reflesi lor sa trwa la. Enn, depi li fer lintansion. Deziem, kan li pe asiz kot malad la. Trwaziem, ler ki li'nn al fer sa. Deziem aster, imazinn li, nou res li par lord Allah, fer li enn sel fwa par semenn. Pa fer boukou. Pa fer boukou. Fer li enn fwa par semenn. Ou pe konpran ki ariv mwa la? Vedir, si mo mor sa semenn la, mo kone mwa semenn pase, 70 000 anz ti demann Allah pardon pou mwa, wi non? Fer ki trak, kot mo per lamor la? Kot mo per lamor? Parski de natir nou per lamor la kan nou pese. Be si anz pe demann pardon pou mwa, anz pe demann pa enn, pa de, 70 000. Konbien fwa? Enn sel fwa? Non. Ki ler to'nn al rann vizit? Ler vizit 6 er edmi ziska 7 er la, gramatin. Mazinn twa dan 12 er tan ki bann la pou aret demann Allah pardon pou twa aster. Dan 12 er tan ki zot pou arete. Subhanallah. Bon, sa se pa enn marketing pou enn kikenn al travay infirmie, hein. Parski pou deza dan le bezwin, dan le domenn, dan so profesion, so rekonpans, so rekonpans. Kone parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala, nou, nou kapav trouv enn profesion. Me Allah inn swazir sa frer la pou fer sa. Nou pran lexanp. Enn dimoun travay dan bazar. Dan bazar? Ki bazar? Pou li la? Ale gete kot ou met li, ki bazar ou met li. Me selman hadith ki dir nou, enn dimoun avan li rant dan bazar oubien lafwar, li lir la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu, biyadihil khayr, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Li rant dan bazar, ziska li sorti, anz res demann Allah pardon pou li. Anz res demann Allah pardon pou li. Frer, imazinn nou, enn frer parmi nou travay dan bazar la. Vedir, gramatin kouma li rant dan bazar. Korek li. Konsider mo pe travay touzour, mo. Kisannla so travay gagn sa la? Pourtan nou, kan nou gete, nou dir travay dan bazar. Travay dan bazar, me selman ena so fason ki li gagn so rekonpans, wi, non? Sakenn so profesion diferan, frer. Allah subhanahu wa ta'ala donn sakenn so faver, so fadl, dan diferan fason. Demin, enn frer, li enn infirmie, be kouma li tann dir enn kikenn dan so landrwa, li admet, li ale. Li ale, frer, pa perdi. Kone nou ena enn panie ki ena trou. Si nou pe krwar, on dire sa de ti bot delo ki nou mete yer la, inn fini ranpli li. Pa al dormi trankil, parski ena trou ladan, li fini vide, ha. Nou pou bizin res ranpli li. Nou kontign, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou bizin atantif, se ki rezon lalwa inn dir nou al rann vizit. Kone enn dimoun kan li malad, apart so lekor ki pa fit 100%, moralman, li down. Li kapav get ou pe riye. Moralman, li down, frer. Me selman kan enn frer inn vinn get li, kan enn ser inn vinn get li, pans li pou enn moman, inn asiz kot so latet, inn asiz kot so lipie, pe koz koz ar li, pe pez pez li, kouma li santi li aler la? Kouma li santi li aler la? Malgre ki ofet, wi, ti kontan so bann fami la, me selman kan li trouv etranze pe azir dan sa fason la avek li, frer. Donk sa se bann rezon ki fer lalwa inn dir nou ale. E non pa, on dire nou ale, ki ena arive, kan li dir pou opere la, ayo, mo si kan mo ti al opere, mo twa, kan mo ti sot dan lasal opere, bay, res ou lakaz. Res lakaz, pa ale. To fer li malad defwa. Ena dimoun koumsa. Pe al rann li vizit la. Ki ena arive, andio, an larter bouse. Pou mwa isi, to ti gagn nouvel, trwa ti bouse. E, mo dir twa, pa ale bay, les li. Nou fer dwa, anz la pardonn nou de lwin. Ou pou al fer li pli malad. Ou pa pe al kom enn sipor pou li. Ena dimoun, ayo, to pa trouv loto la vini? Hein? Robo ti rouz pou kisannla? Antretan, fer lanket, ale, e li ale. E deziem revini. To pa trouv loto la? Lor 2 er tan vizit dan ortopedik, 10 dimoun vini, zot tou redir, to pa trouv robo la vini? Pa pli to pa ti gagn vizit? Nou pe riye, li, li kone sa ler la dan ki li pe pase. Li, li kone. Ki ofet, lasazes se pou donn li rekonfor, twa ki to pe fer? To pe pli met li, to pe pli met li down. Se pou sa, pou nou termine pou azordi, kan nou get parmi bann savan, kouma Sayyid Sabiq, dan Fiqh Sunna, li dir nou, malgre ki enn dimoun ki malad, li prefer so bann pros avek li. Me selman, si arive, dimoun malad la dir ou, kontign reste twa. Kontign reste twa. Kone ki ou prezans, li enn sipor moral pou li. Kone kifer nou pe dir sa, frer? Sorry. Konbien fwa li posib inn ariv nou ki enn dimoun malad, li'nn avoy nouvel, li'nn dir ou vinn get li. E ou pa'nn ale, frer. Kifer li'nn dir ou vinn get li? Ou pa poz ou sa kestion la? Konbien fwa enn frer, enn ser malad, e so, e inn dir, atann, pas enn kout lakaz kot li, vinn get li. Non, non, inshallah, inshallah. Bann inshallah arab la, ha. To pa poz ou enn kestion, li ena konbien dimoun dan so fami, li'nn swazir twa pou dir twa vinn get li. To pa poz kestion kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam malad, frer. Malad ki pou fer li kit dunya. Li dir ek so madam Aisha radiyallahu anha, ferm tou akse ver mwa. Kit zis akse Abu Bakr radiyallahu anhu ver mwa. Les li. Tou laport ferme la. Zis laport ki Abu Bakr radiyallahu anhu servi pou rantre. Zis sa laport la res ouver, frer. Pourtan, ena so kouzin Ali radiyallahu anhu, wi, non. Pourtan, ena Omar, ena konbien sahaba nou kapav site la? Me selman prezans enn Abu Bakr radiyallahu anhu ki reprezante pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou montre nou, ser frer, ser, demin kan ou tann enn kikenn inn malad, oubien plis ankor, si li'nn avoy nouvel, li'nn dir ou rann li enn vizit, ser frer, ser, donn li so drwa. Donn li so drwa. Kanmem 5, 10 minit, koupe transe. Nou pa pou dir atansion demin ou tann li, li'nn mor. Me selman zis li'nn refer par lord Allah, letan ou krwaz ar li lor sime. Ki ou pou dir li? Ki ou pou dir li? Parski kouma nou dir, ser frer, li ena konbien fami. Me selman pou li'nn avoy nouvel, li'nn dir ou li vinn get li, fodre vreman ou kont boukou pou li. Fodre vreman ou kont boukou pou li. E inshallah, lot semenn, ser frer, nou vinn avek, kan nou al rann vizit enn frer, enn ser ki malad, ki nou fer? Ki nou fer? Kouma mo dir ou, pa ale pou fer li relev so memwar, li ena pou al opere dan 2 zour, kan to sorti, to met stent, to pa pou kapav manz laviann, to, aret sa. Fer sa ki dinn finn ansegn twa. Answit, dernie, nou terminn lor, eski enn madam gagn drwa al vizit enn misie? Parski parfwa li vini, mo ena enn fami, enn misie malad, mwa enn madam, eski mo gagn drwa al vizit li? E an dernie, eski nou gagn drwa vizit enn non-mizilman kan li malad? Sa, sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.